Abwino kwa ino nonse chaka ichi cha Pasaka. Ndikufuna tione mawu amene akunena kuti kuyimirira pa mtanda wa Yesu. Tiwerenga buku la Yohane chapter 19 verse 25. Yohane 19 verse 25. Koma pa mtanda wa Yesu anayimirira amake ndi m'bale wa amake Maria, mkazi wa Kleopa ndi Maria wa Magadala. Tipemphere. Atate Mulungu wamphamvu zonse, dalisani kuwerenga kwa mawawa ndipo mudalise onse amene akumvera mu dzina la Yesu Kristu. Amen. Nthawi imene Ambuye Yesu Kristu anapachikidwa pa mtanda inali nthawi yowawa, kotero kuti anthu ambiri amene amayenda ndi Yesu sanafunenso kuti adziwike kuti Yesu amamudziwa. Apa tikuona akutchula anthu amene anayima pafupi ndi mtanda wa Ambuye Yesu Kristu, ndipo listi ikuoneka ya azimayi. Nthawi imeneyi nkuti ophunzira ake atathawa. Ophunzira ake ndi amene anayenera kumugwira dzanja, kukhala pafupi, kumumvetsetsa, koma anali atathawa chifukwa nyengo inavuta. Abale anga okondeka, kuyimirira pa mtanda wa Yesu ndi chinthu chimene chitengera inuyo ndine kumvetsetsa zimene Ambuye Yesu Kristu anachita pa mtanda. Tikamakamba za Pasaka tikukamba za chipulumutso chimene sikanatheka mu njira ina iliyonse, koma chinatheka chifukwa cha chikondi cha Mulungu kuti kudzera mwa Ambuye Yesu Kristu ife tikalandire chipulumutso. Ndi chifukwa chake tikamakhala mu mpingo, tikamakhala m'madera mwathu, pakhoza kukhala zinthu zina zimene nzovuta kuzimvetsa kapena kugwirizana bwinobwino kapena kuzitsatira bwinobwino, koma chimene chingatiyanjanise ndi kukhala pafupi ndi mtanda wa Yesu Kristu. Awawa anakhala pafupi kuyimirira pa mtanda wa Yesu Kristu, amadziwa kuti ngakhale nyengo zavuta, koma chimene analonjeza munthu ameneyu kutsogoloko tiona phindu lake. Ndifuna ndikuwuzeni amayi abambo, abale anga okondeka, chomwe anachita Yesu Kristu pa imfa yawo komanso kuuka kwawo chinamaliza mayesero ndizokhoma zilizonse munthu amene akhoza kukumana nazo. Palibe mayesero amene ndiye kutakunena kuti awawa akula msingu oposa mayesero amene Ambuye Yesu Kristu anakumana nawo pa mtanda. Ndi chifukwa chake Chikhristu chimafunika kumvetsetsa za mtanda wa Ambuye Yesu Kristu. Chifukwa mmenemo ndi muli zinsinsi za kuzindikira Chikhristu chathu. Zinthu zikathina timayang'ana pa mtanda wake, zinthu zikaoneka ngati sizikuyenda maso amakhala pa mtanda kuti koma Ambuye Yesu Kristu ena anathawa, koma pali ena amene anayima nawo pafupi. Ndikukhulupirira kuti anayima nawo pafupi aje kumapeto kwake anapezeka kuti ndi anthu ofunikira komanso anthu amene anali olimba mtima. Ndifuna ndikupemphera abambo ndi amayi, nyengo iyi ya Pasaka itithandize kuyimirira kuti ngakhale pali zowawa, ngakhale pali zinthu zina zimene zapinga, tiyeni tikakamire Yesu Kristu ameneyi. Kumbukirani mawu amene ananena Yesaya mneneri m'buku la Yesaya 53 verse 5 akuti, koma iye anayasidwa chifukwa cha zolakwa zathu, natunduzidwa chifukwa cha mphulupulu zathu. Chilango chotitengera ife mtendere chinamgwera iye, ndipo ndi mikwingwirima yake ife tachiritsidwa. Tachiritsidwa osati ku matenda okha, koma ku nkhawa zathu, koma ku zodandaula zathu, koma ku ziyembekezo zathu. Chonsezo Ambuye Yesu Kristu anazitha pa mtanda. Ndifuna inu ndine nthawi imene ya Pasaka tiyitenge ngati nthawiso imene tikuyamba mwatsopano, tikubwerezanso malonjezo athu omutsata Yesu Kristu, chifukwa ulendo wa Chikhristu umayambira pa mtanda.
pakavale pacha, pamtanda pacha, pagologota pacha, ndipo pamene pamamba Chikristu. Pena njira muzinthu zikativuta tizitembenuka ndi kuyang'ana pamtanda wa Yesu Kristu. Ambuye akudaliseni komanso mukhale ndi Pasaka yopambana. Lead me beside still